Kisah sedih Tom Haye sebelum debut untuk timnas Indonesia, sang nenek meninggal sehari sebelum jadi WNI. Hoe close je bent met je familie. Ik dacht, ik moet nu ook bijna breken, want ik wilde eigenlijk nog een moment aanhalen met je vader na de laatste wedstrijd op de tribune, waar jullie huilend in elkaars handen vallen. Wat heel mooi is. Want probeer even uit te leggen waarom dit zo speciaal voor je is. Nou ja, sowieso de band met mijn familie is heel sterk. Ja, hè? Mijn opa was altijd mijn allergrootste fan. Maar die is een paar jaar daarvoor overleden. Ja. Maar mijn oma heeft ook nog heel veel familie daar. En het feit dat ik dat nog heb kunnen zeggen. En dat ze daar nog op heeft kunnen reageren. Dat is me wel heel veel waard. Ja. Toen moest ik, nee, wat was het? Ik denk 2-3 dagen later moest ik die kant op om de laatste formaliteiten te regelen. En in een paar dagen tijd, toen ben ik daarna gelijk weer teruggevlogen voor het afscheid. En ja, daarna de afgelopen maanden is echt een rollercoaster. Want ja, het speciale is dat mijn oma overleed. Toen ben ik die kant op gegaan naar Jakarta. En ze had 2 zussen. En de ene is in Indonesië gebleven en haar andere zus in Nederland. En haar andere zus was op dat moment op bezoek bij haar zus in Indonesië. Dus toen ik naar Jakarta ging om dat te regelen, heb ik hun daar ook kunnen zien. Ja. Dus dat was sowieso heel speciaal. Want voor hun, omdat ik ook over hun zus nog kon vertellen over de laatste periode. Dat was voor hun heel fijn. En zeg maar om dat verdriet met hun te kunnen delen was heel speciaal. Ja, en de familie daar is natuurlijk ook extreem trots. Ja, en toen, waar je op doelde na de laatste Interland, dat was ook heel speciaal. Ik heb daarvoor 1 Interland uit bij Vietnam gespeeld, maar in Indonesië nog geen Interlands. Ja. En toen hadden we dus richting deze wedstrijden gezegd... Toen gaf je ook assist uit die corner, was dat toch? Ja, klopt. Ja. Dat was een heel mooi moment. Tom Haye mengalami momen sedih sesaat sebelum menjadi warga negara Indonesia, WNI. Sang nenek meninggal dunia sehari sebelum pemain 29 tahun tersebut memutuskan bersedia membela timnas Indonesia. Cerita tersebut disampaikannya saat diwawancarai dalam acara FC The Sport World di kanal YouTube FC Afriken pada Kamis, 25 Juli 2024. Tom Haye mengaku bahwa dirinya memiliki momen memilukan sesaat sebelum resmi membela timnas Indonesia. Saat itu, 2 pembawa acara FC The Sport World bertanya soal momen memilukan Tom Haye sebelum bersedia membela timnas Indonesia, pemain 29 tahun. Tersebut mengaku bahwa neneknya meninggal dunia sehari sebelum menjalani sumpah kewarganegaraan atau pada 18 Maret 2024. Tom Haye harus meninggalkan sang nenek sepekan sebelum meninggal dunia untuk terbang ke Jakarta guna menyelesaikan proses menjadi WNI. Hal itu membuatnya tidak pernah merasakan momen terakhir kebersamaannya dengan sang nenek sebelum berpulang. Ya, begitulah keadaannya, ujar Tom Haye dengan nada sangat bersedih dilansir bolasport.com dari kanal YouTube FC Afriken. Saya tahu kalau proses naturalisasi bisa dilanjutkan ya, tepat sebelum nenek meninggal. Ya, lalu sekitar seminggu. Sebelum nenek meninggal, saya harus pergi ke Indonesia untuk membereskan semuanya, lanjutnya. Tom Haye pun menenggak segelas air sebagai tanda kesedihan saat menceritakan momen tersebut. Pemain 29 tahun tersebut melanjutkan cerita tentang betapa berartinya sang nenek dan keluarga untuknya. Dirinya mengaku berbagi kesedihan dengan keluarga di Indonesia usai sang nenek tiada. Tentu, saya hanya ingin menjelaskan mengapa hal ini sangat berarti bagi saya, ujar Tom Haye. Pertama, ikatan keluarga saya sangat kuat. Kakek saya selalu menjadi penggemar terbesar saya tetapi beliau meninggal beberapa tahun yang lalu. Nenek saya masih punya banyak keluarga di Indonesia. Fakta bahwa saya bisa mengatakan hal itu padanya dan dia bisa merespons sangat berarti bagi saya.